Oruguuto oru rwatongozibwaho Minisita omuhwezi ow'eby'entambura n'emirimo Fred Byamukama kandi ori omuny'eishengyero wa Bugangizi West omu disiturikiti ya Kakumiro niruza kuhweraho abantu ba buriijo kutambuza ebihingwa byabo n'emishuuburo okugitwara omu katare. We have a number of irrigation schemes which are going on and also we have a number of schools which have been constructed. It is our effort as leaders to inform the community what's the purpose of these government projects which have come in place. Thank Minisita Byamukama naagira ngu gavumenti etaireho biriyoni 15 z'okukora enguuto nsya hamwe n'okuhunduuza ezashangirweho omu kyanga kya Bunyoro. Bateekaho amaizi oruguudo runu rwona ruhoire. Ndikendegye nindukinguraho nkwenda ngaruka runzibiirize ntakurira kiina. William Kabiho ori Kamiishana omu kitongore ky'ebyengyenda n'emirimo kandi owajwekyera omuhandiiki w'entuura Bageya Waiswa yaagira ngu aha ruguuto oru tihariho kushumbuusa abantu. It is important to note that this project does not have an aspect of land compensation. I repeat, we don't have an aspect of land compensation. Bwe tufuna oluguudo kitegeeza entambula eyanguwa, spare parts aba bodaboda tezifa nnyo, akatale keeyongera, abagenda mu ddwaliro balina obudde bw'okulwala balumba, eh, balumba. Bamwe omu batuura baayoreka okushemererwa kw'amaani barikugira ngu oruguuto rubaire nirucumbagiza obuheereza. Omuhanda ogu twaba twine esuubi ngu tigurikorwa n'ahabw'ekyo nitusiima gavumenti yaitu ya Museveni ahabw'ebirungi byayo ebi erikukora. Empatane y'okukora oruguuto oru ehairwe aba GIK Construction and Engineering. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katooto.